a duu maa ni maa. Eh, a boyi ba ka a zaŋ o kpɛri a duu maa ni. N daa ʒiya a paɣaba m-bala bɛ mi friend n-nyɛ ma so a friend mi yidana nyɛla a yidana a na mi nya ka m bola jɛma ka gba dara jɛma. A ʒiya man bi mi a ba mi ni n taamira man taam a yuugi. N chɛ ŋun ni nyɛli. Nini n-kɔɣisi ka chɛ ma ni ʒe o ya. I know myself and I know my level. Ma ni ʒe o ma bi zaŋ n tuma dim. So yɛn bomi hali nti to kom n-nyuha ka a baŋ ni shiri dɔɣimi kpɛma. Tari maa ti ba. Niŋ n-yɔhi yɔma. Di ba la ka a na chaŋ ka. Ɛɛ, n ni ʒiliya maa, alaafee ka n ʒiliya maa. M bola dindɔndi na ni n ti bahi a nyini a ʒiya a zuɣu ni ni paɣiba anahi. Samara! Di mini ni ku wahu. A ku ʒiya ŋɔ din puuni a ku ʒiya ŋɔ dee Samara ti yi suri kom a mini yiya ŋɔ a ni ku su kom ya kaman ku lihi hali ti dee m bahi kom. Yi bi yɛli ni bɛ tula ka bɛ yɛla ti ŋɔ ʒiya ka di wɔbiri ba ka bɛ ʒi a bi nya bɛ ni daa ŋmaligi o ka so n-dee yɛli ba o naan yɔhi ka kom maa. Samara, chinchini ŋɔ maa wula ka kɔmbɔnsi booni li maa? Kambɔnsi m-pali li. Ni o bia n-nyɛ o bia. To lala noo ka Dagbaŋ kpambi ba dam ka booni chinchini ŋɔ ni so pa so. So dama ka so yiŋ bia n-nyɛ so. Hey, nyama m bilahi nyama n yɛla ya ya yaai maa m bi bɔrila yili ŋɔ. A tayimali bɛ ni ka a bɔri li, di bi wuhiri ni a bilim o zabili. Yurilim ka m mali n taali, ka yi pa ti ni saɣim n yuuli. Nyini, a mi lee yi shɛm n-zaŋ ka ti zaŋ ti ma. N shɛ ka yo jaali. Lala bɔri shɛli tiri ma, tiri mi binshɛma. Doo pala simli 1 and 2. Paɣa zom Naawuni nyami niriba maa ni tam. Nintam shɛli a ni yɛri ni nyahi tiba maa, lala nintam maa noo ka n daa kuhira ka bɛ zaɣisi ni bɛ mi nyahi li. Ni daa nyɛ gbarigu naŋgɔbo ka zonim daa zoma. Zoma gba ni sisɛlim m-be n zo so nambɔɣu. Ti daa nyɛ gbarigu laamba ni kani ka che o shɛm, ka dunia lɛbigi nyaaŋa bir o, hal ka afa daa ti yi polo tib o ni ka yɛli pala daa pili ni a daa tum o la barina, ka aliheri ka a daa yi niŋ o, o biɛri bɔhibu gbaarila yi zaa, di muɣisi ba. 3 and 4. Abdulbasit, ka niŋ a aliheri, ka a ti mali sama ŋɔ ti ti bo yɔri ma. Bɛ daa puhi ŋɔ ma o gbaabu, ka ban gbaagi o kuhi ti alahichi bɛn ni. Bɛ pun yɛli ni bia ni bi saɣi biɛhigu ka a luɣi zuɣu maa zabiri maa a bɛla n-tiligi binshɛɣu. Di pɔi n-tiligimi hal nti ŋmani jaŋ zabiri. Daɣu shɛli bɛ ni zaŋ. You are right. Let's go and pack her out. A ka hankali. Bismillah. Drop the mic. Come here, come here, come here, come here. Don't anger me! Ya bima yam guro me. Di muɣisi ba 3 and 4. Di saha bɔbili maa be saɣiri gungɔŋ paɣa sani, a yi ke luɣili zuɣu, bɛ ni chimdi zahim la folinsi shɛli la. Naawuni wai. Wai Naawuni ka naan ku nya so ka o pa ti ba Naawuni wai. Sister Ula. Menda mbara kom. Kom. Nko bara ko sharin kum magi. Na ba zam na. Nkana ya, nkana. Sister, sana. Anya yirwani. Anya stoma ni ko za shirki la. Lehimi kpɛndi lihi bin yɛra shirki ŋɔ. Shɛm nimaani bi kɔhiri kom nimaani chama. Chama kom ka kpɛ. Nyɛ ti bi kɔhiri kom lala ka n yɛra. Ti ka kom. Ula, sister Ula. Ula. Ai ba mi ninsala yɔɣɔ yina yɔɣɔ yina la ka na zo bro something ni binyɛri shɛm. Rumaisha. Eh, ni bɔri ni n yɛli shɛm bala. Aba, di na bi paai lala. Di yaɣa lala. Braa so mai di yaɣa lala. Ni mali yɛtɔɣa shɛli n bala. Ma, bahimi suɣulo, tim suɣulo. A mali nuu timbu yili ŋɔ yɛla ni. M bi chaŋ shɛli polo ka so daŋ ni ka n yaha nti booni a tuzopaɣa, tuzopaɣa talahi n-nyɛ a. Amaa zom Naawuni, zom Naawuni, chɛli ma sama ka mini o bihi ayi ŋɔ n suhira zom Naawuni. N zaŋdila Naawuni yuli n-zaŋ n suhira tim suɣilo m ma. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛn niŋ maa di timsa bahi suɣilo, a wumya? Man ni ku mali yɛtɔɣ shɛli m-bala. Ɛhɛn, man bɔri ni m baŋ li, m mi bɔri ni bɛ ʒiya ka a tɔɣisi li ka bɛ wum. Man ka. Dama ka chani baaji ni? A'a. Masarauta, ki polo ka yi zaŋ baaji ni chana. O ni kuli taɣira o bɔrila yi ti niŋ dabaayi maa ti yi m-pa shɛli ti ni mi shɛli polo maa o ni bi tɛhi ni a ʒi kpe di zuɣu ka ti zaŋ ti nɛma yina. Masamata, Naawuni na yu a pam. Naawuni yu a pam. Domin a na mali bihi ayi ka biɛɣu ni lee ka bɛ ni tooi boli a ma ni ʒi ŋɔ n-ka ninvuɣ so biɛɣu ni ku yɛn neei bee ni ku yɛn lihira ka gba yɛn boli o ma. Bee ka yɛn lihi so ka boli o m ba lala nir kani. N zuɣu Naawuni yɔri ka di ti niŋ ka dunia dahimbu dahinda masanata di tuna paɣ Naawuni ka lihi a bihi ayi ŋɔ maa a ni tooi paɣ Naawuni. Bɛ ti zo paɣa ni ŋɔ ni niŋ shɛli maa yaa pili m-bala ka bɛ niŋ. Bɛ yi chana hali zuɣu yi tooi zo ka ka yi wumdi ka m booni o m ma m ma. Daliri n-ti ka m booni o m ma maa. M ma naa yɛn kani. N niŋ bindirigu ata. Mama ŋɔ mi ni Humaisha bɛ ni ka yi gba kani. Yi ba mi ni kani n ni tooi zaŋ ya chaŋ ti wuhi daŋ maa so. M pahila n kɔŋko n-ku gbubi ya. Ma mi ŋun ʒiya ŋɔ n di yɛn zaŋ ya mi chaŋ ti wuhi m ma ya polo bee m ba ya polo daŋ. N di zaŋ ya chaŋ ti wuhi. Amaŋmaŋ mi ni ka a baabanima ban daŋ maa so lan kani. Mani n-ku gbubi ya hali ka yi ti paai yi ni paai paari shɛli maa. Ti mi ni gbaai bindiri shɛli mali wolisiri maa, yɛlimaŋli di tɛhimi ŋɔ. Di zuɣu ka m bol a na, di zuɣu sani ni mali yɛtɔɣ shɛli tir a ŋɔ, a nya Humaisha, ni Humaisha. Chɛ ka Humaisha lɛbi a ma, chɛ ka Humaisha ka o lɛbi a ba. M beni n-kani kaman mali, gbibi o ka a bala. A wum pala a taba maa. Bɛ bia maa viɛnyɛla. M bɔri ni a gbibi Humaisha suhu biɛɣu ni ka n sa wum nyaɣisim. A wum pala a taba maa ka n suhupiɛlli be a zuɣu. A wum pala a taba m-mali yɛtɔɣ shɛŋa. Sari, a wum bɛ yɛtɔɣ shɛli ni yɛra maa bee? Maa maŋmaŋa ka bia n-nyɛ o. A mi kul leeya ka mini a ba ka ti bela wahala puuni. Jɛmaŋli, a ba mi ni kul nyɛ nachimbil ka nyɛ ma bɔri binshɛɣu o daa ka n-daa bɔri o mi Naawuni ni zali paɣa mini doo ni bɛ niŋ taba amiliya la zuɣu. O mi ni bɔri wahala maa ni ka ti kul be hal ti tɔhili. Hal ni zuŋɔ ka Naawuni ti tim o ni ka o ŋmaligi. Maa maŋmaŋa ninni, a nya ni zaŋ o di wahala shɛli. Wahala maa puuni ka ti kul beni. Di zuɣu Sadiq, m bɔri ni n yɛl a ni Naawuni dii ti a nyɛvili waɣinli ni alaafee ka a yi ti nya yiko ni miri ka a ti yuli ʒiɛm luɣ shɛli ŋɔ dahin shɛli a wumda. A mi miri ka a ti nya nandana ka sɔŋ a. Nyini ninkura ka gbubi yi shɛli nandaamba a wumya ŋɔ biɛɣuni ka a sa kpe tɔbu ni ka pili n dee yi jɛm ninkura a ku ti vi dahin shɛli. Din tahili ka yi zo n-zo ka booni m ma maa. M ma daa zaŋ o gbubi. Ma sabi tin suhira, zaŋm a bihi maa kpi labi duu.